Gabi. Diari nauli di pertakok ni matanya rion. Di naung tipak dainang nami ipoguni alaman nami. Di tikyon nang buaton nami matuan ni godangon. Marhitei amang pada nami pete manor terhami. Asa mangido hami tuhamu badhe nami. Asa alu-alu homajotu amata namartua debata. Ang giat dinamamu kapartua ni dainango satu na mangujungi anon. Ibagasan las ni roha dohot dame. Lumubi madilean arena tiur. Alu-alu huntu amata namartua debata. Mauliate madiho amang padenami di diong ibaik ko alu-alu nami tu amata namartua debata. Ang giap matutu sahak ma alu-alui tu amata debata. Las alu-alu homa imatu debata situlu sadai ama anak dohot tu di Purbadia. Mauliate mah diamang padenami. Las patuluh halima amang padenami. Asa alu-alu homajotu amata raja inata soripada. Nalia nalulu. Suang-songoni nang panggomgomi ni hutaw do habonaran ni hutaw. Alu-alu. Asahot songol pasa. Alu-alu homajotu apung namin na parjului. Ima na manggo parhami raja isilahi sabunga dohok na boru nami parsadani. Nan daging na do naong moding alay ni. Porsea do hami akapoporan na. Tong do majagay di hami akapoporan. Alu-alu hoto apung nami na silahi sabunga. Mauliate madihamu amang perdenami di saluhud na ka alu-alu nami nga dibekko. Atong songo padok ina tua marmula do na uli marmula na denggan. Asabay majo godang mula-mulay. Mauliate madi padenami dinang ibayan godang mula-mula. Asabay majo amang goda sobaye. Asa husobahami saluhuna. Amata raja inata soripada nalia nololo. Lumobi ma raja ni nakana tua-tua. Hai boha odong nama kurangi. Di nama muka ulau non. Asa totong rade. Raja ni nakana tua-tua. Mengajari hami. Alu bayan godang sobay. Marsoba hita mamutar tulu hari tempat. Iya, putar. Iya, putar di tempat. Woi. Atau ngamang padenamia sa liat panggabian. Liat ng parhorasan. Dihami paparani dainangon. Bayan godang liat-liati. Idia boru sitio harbepir. Sobuhamu. Mulai siaran. Oh no.
hamo raja ni mong boro nami teh. Lea kamu jotik di hami kahula-hulam asa maracara hami anon posro hamu hulia kami dotiki manutor di tempat tamu teh. Gabi iya. Jadi sono na para siduli anak di denang. Na bodari ngehitabain acara. Ima na marsi salpuan. Na marsi siu-siukan. Tong doi ulah honota di tikyo. Toto ngamarsiat tusar rahita terti acara song na bodari teh. Jadi di hamu hanggiku lumobi ma peparan ide nangon. Manang nabohape dang terdoko kita na sodong ake kekurangan di antara namar haanggi. Alai siana wanggi pertubumuna songon nama dituri uloto. Hai boha odong namor lebih hurang di hamu namar hamaranggi. Si posro aku diulau ni denang tahun ikos salpu masaluhu nai. Mardame mahitay bagasan las ni roha asa anggiat tulus perdalan ni dainang taon mardapat Tuhan atau ngalani amang padenami naing marsisalpuan mar mahami samahami molo tungodong akan nahurang asa dapat songon nedok nina tua-tua tapak na do tajom na rim ditahi dulang guguna jalatari da doi lumobi madiha namar haanggi gajang bulung ni jior gajang ado bulung ni bane-bane denggado kahanggi ko namar hata tigor ale udeng gado hamu ibagasan dami alani i asa baijo godang parsaurani asa mardami hami marsauri bagasan Tuhan Yesus. Asaan giyak matutu di pudi-pudi ni day nangon, di pinopar ni day nangon, asa-asa gabe matutu saat horas, lumobi madihami akan namarhamarangi, tubuh situ luaman nasian silalahi nabolak. Parjolo sahali, tuday nang nami nang bostang di tonga-tonga ni si mga jana,
dang marbinege yang gobadamu inang na tua-tua alay pos dorohan nami marbinege do yang go partodian mo mangido mo tutuhami yanak komu songon aw yanak komu siyan bona pasugit mawakili inang na tua-tua inang nabasa tongdo terngiang di bagasi parioku dia katona-tona dia kadus ni roha dihami yakianak kumu lububi madhita siakangan ni ido ben na tubuh rohaku inang na tua-tua di bagasat dikyon manduk hata parpudi marmalum-malum maroham inang na tua-tua molotung pesongonon parjonjong nami aka pinokparmu marmalum-malum ada yang go partudyanmu pangiduan nami marhite-hite hata nami molotung adong dia ke are-are ng salpu adorang dingolum inang na marhurang lobi dia kahami aka pangalahon ya kanak komu manang piyak kaborum suang sungoni sude saluhut ya kapahopum salpuhom may sungon ay na mamulus au pom itu alogo na mamulus asan giat marhiti honon sahat saluhut ya kapasu-pasu asa mangido hami amang pade asa bajolo godang nalos tortoran nami bajolo godang pagabagan nalong maki asa anggiat dabo tapabagan nalong sudi aka tinaring ni day ng salsor matua
pasaha bisudia kangan ni bagas rohami. Ditikyo dinong sialpo hami merdami bagas alas ni roha akahula-hulam doh meminta akagodang. Sonari ho pasaha matiki di hawa kamang boru. Odong no muna tuhami akahula-hulam tikyo mo pasaha nyo sorong. Iya, so ngona cara nabo dari simple cepat padat. Iya. Jadi mulai teman itu dihamu hula-hula nami. Gabe mang baru gabe. Anong le kamu tik ke dihami. Jadi sonare pe dihita boru bere na adong dihutaon. Song-song ini narosya silelahi. Ada nong roka jojo ni hula-hula ta sama notor ta romahmu inang. Iya, torpita godang mo mang baru. Jadi mulai teman. Amang pada nami. Di bagasa tikyon. Dihami akabur. Tarsono nati emang baru satabijo urang bepola jalo godang mula-mula godang liak-liak ngah hitabay nakin godang sopay malangsung ido unang iulak komuse mula tatan non ido tergodang sopay masopa kaula-ula ido. Jadi ido amang pada nami. Gabi mang gabi. Ulah yami mang ido. Di bagasa tikyon tutu di parpudi-pudi ni nam besanon. Ada dong dope imana rais sehingga matutu marhite nalau besanon menobot Tuhanna sehingga matutu dapat akasinitani rohana tujuan narion asan giat tong di bagasan tabalas ni rohanami di puri-puri ini besanon di selani amang paddenami Gabi mang gabi. asa pe kaum majo nalau tortoron nami kodang sobba-sobba asa sebahami sudi akahula-hula namion anggiat tami dapat apa pasarian? Matutu. Adong di hutan dok di Pangaratuan. Takas mabek kamu amang. Iya. Dapat. Iya. Mau kamu orang balau jauh aja langsung. Jadi buah mang baru ngasih kopi kan. Malayate madi hamura jani amang boru nami na boru nami. Bere nang ibe bere do akka boru nami. Las roha. Om mana batadaho si sada suhu do anak dohot boru. Marhite ya kamang boru akka ito akka bere. Nang pesiko anon ulau tahun unang adok kamu laos no. Jongjok kamu tetap rapako kami. Molo hujuhon anon hai boha odong akka pasu-pasu. Tortinggil hamu. Urupi hamuan no jamangan perhobasta.
Oke. Atong amang pade nami. Dinaong ronakin raja ni amang boro nami mano bahami. Tamado hami pasato paso-paso. Marhiti sabi-sabi. Bayan ay sibulbulo ni bayan.
amang pade nami. Dinaong marsiolo-polo padenggak kami na mahulaguruk. Ditikyo padok ni na dua-dua tinahum waltiyo. Ibaik ko panuhatan. Bahay magodlang si Dio-Dio. Las pado mumatong hasahatan. Saya, dua, tolu, horas, horas, horas. Para ni Dopungi Raja Silay Sabungan lumobi ma. Suhut pay dua si Aloho. Ijolo ma niyan si Aloho baru alas mangihum ma. Paparan di Dopungi Raja Silay Sabungan. Hahadoli tapubulon. Dongamar pada bitang. Boru nang ibebek nami. Hahadoli tapubulon doh ngamar pada nami boru nami nang ibebere. Asa hujalo kami. Di haroro ni hahangin nami. Baik di godlang tomu-tomu. Nahichanay baik. Iya. Iya. Iya, tahu. Iya. Iya. Jadi songo lima. Suhu dua, peparan niopui sialoho raja, lak mangihu madison peparan niopui Raja Sila Sabungan, boru bere bebere dohot dongan marbadan tepu bolo bitang. Ditakas naung di boto kami, apala di partuan ya kangon rohami mata botok kamu, parningot kami, dia karerin yang salpui, dohot ditonan nioputei nasi sada anak sisana buru dohita. Mengakar ratu gijang bertibung ratu toru. Ima di haroran nami yang amang. Apala ditikyon adorang so rohami. Mata botok kamu. Nakin mungkin. Nung ngamar godang mula-mula hita nakin adorang mabuka cara isol jadi hami dang pola be mar godang mula-mula. Alay. Tung sungod dia be rodo hami mata botok kamu marliat raja. Asa lihat penggabian, lihat perhorasan kita namar hamarang ki puparan dopi Raja Sila Sabungan boru bere do bere. Laos di siman do di pasahat tami songon. Pabenan nami nasau sadiai tuhamu hasu to bolon songon namang urupi. Di ulaut tadi bagas sadarion di partuan yakangon. Molo tung songon ipe na bueno terpasahat tami songon namang urufi ulat tadi bagasa partikion las marohamu akabang lo akaito otik sosadion saya dokoron hatani situ tu marken pirma bok kibahil bawal pasalongan bolotung sosadia be waras pirna iwakai marang tupak nami tu hamu saya godang malihi ta pangomuan soalnya mata nami dihamu parmusik nami baju amang godang liati godang marsauri asa marsaur kami nawar hamarang kidok nawar boru lasisima pasahoton nami non songon pangurupan nami di bagasan partuan ni dainangon baik jawang sama ngeliat kami.
manang nahela ni akangon ngai tano perserahan ibe ni lumat ding jadi adong do hami pige tiga naro siat jumala ai tikki hasehatorna roro terus sada pada datuk kita parjumala parjumagusi doton jadi opet di hamu kaya nakon nami do paroman pinopar ni akangon hami madokon na jepeki mau dokon hasadauni matotong tapake marsia minaminan songon lapat ni gaul marci tukul-tukulan songo suat di rubian molo be hamu aduh gak kali tada perserahan ibur-ibur magorong makana mai meton pistar malo-malo marsikola tapak kitong hasadauni songo tonanya putih ima indok rohanami hata si pasaton nami tuhamuna iyana ko paromain hela buru salu nama pinopar ni kangon molope na songonor kedan ni situasi ta palatikyon wabe non nian na pigeti yung ngai foto hami alay sangud gimana konon situasi no madokon tama lumi mai anggiap matotong ira mo ti Tuhan hita manang na dia hita maringanan soni maulula hatana jepek konon nami siak kami pinopar ni silei sabungan anak mate itabay boru berero ibebere soni ma ipuji ma Tuhan saya mau tita manang dari dia pemaringanan hatop manjasai nama sadai portiyon siat tonga-tonga tasalukna lumobi ma siap paparan dia puta silai sabungan manang dari dia pemaringanan amin malade Terlumoy ma ibebere muna na adong di hutaon nang hupai huti hutami di ngolului na tulangon tung maldo hulu pahok kami nian si pamudai dohon dihami terlumobi akabere doho ibebere jadi di ini akatulang na poso molosong kami anggiat matujulan narion nian ditabay Tuhan totong akasilas ni roha terlumobi ma dihamu akatulang nami na poso na ditano perserahani maulo petung songo dia na hupatu pahami pangiluan nami tuamatan na martua de bata sayang giat matong marhite akatangyangmu gawe na niula di tangan nami jupang na hujalangi hami asaboy ubalgasiani patupanon nami tujulan narion marodopon akaulauta terlumobi ulaun ni hamu akatulang nami maulo tungotik sosadia na hupasahat kami sayang giat teman-tong mami tamamasu mai diaka ulauta sadarion songoni masih dohonon nami siak kami bere dohot ibe bere dohot boru salu nade mau lihat mak Ay Josi tala sarai sabar susu akan johamin na marhamara ido akabang okay. Dapat tenang nabaga nila.
kamu nakipas ang apok kami na maranggi, hita na maranggi doho bori verta. Anon, dia ka acara-acara na may hutna. Molo tung nabiga-biga bihami di son na mga dupon na madongani ha mga dupon hula-ulatan no doha tak kaburu na dong di son. Balas maro hamuna. Molo kami siap mak kaburu namin no mabantu ak kaparubasta na lamang urupi ak kasituan na torop na liat na lolo di Tigulauron. So ni mahata nami di hamu bonus nami. Gabi. Shalom merkana. Jadi soni mados marhata te amang suhut. Ditikyo na saat kita nauli na lenggani tamangin mga godang sahat te. Ya. Soni ma amang nalo. Ina homol tuen na di pa Satabi jope. Cara ulon ng pasatami do tahanami di son. Amang namalo kami. Tina homol tian na binat tu panuhatan. Basi tiu-tiu di kami. Pado butuh hasahatan. Apa kenapa?